Teman-teman, tuh gue makan mangga, mangga kampung. Tahu mangga apa namanya gue kagak tahu. Belum gue tanya udah gue garotin aja. Pas gue keluarin daripada gue kelantik kan gitu ya. Ya, gue apa kayak dah yang ada di tas gue mau olah. Ah, udah rendos tuh. Terus loncat. Nah, loket tuh gede banget, biar gue isep. Buduk deh, enak banget ya. Wah, ada banget nih. Wah, ada teman-teman nih. Lagi minum ada kita anu nih, opening dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Gimana kabar teman-teman? Waduh, maaf ya teman-teman, gua udah lama banget ya. Ada kali barang 3 minggu mah ya juga kagak nongol-nongol. Anu lagi ada kuliah kita gitu, kagak sempet teman-teman ya. Gua sekarang baru nongol lagi nih. Teman-teman gimana kabarnya? Pada sehat ya? Kalau gue ini kabarnya lagi kurang sehat, kantong udah robek tuh. Oke teman-teman dah. Sekarang biasa kita asruk-asrukan lagi ke kebun, kita anclang-onclong noh, bari tatar tutur ya, bari kita menikmati keindahan alam. Mari teman-teman tuh, lihat pohonan sampai pada gede-gede banget, mana lempeng-lempeng banget, ngejulek banget noh. Tuh, lihat tuh. Kalau mau bikin balok nggak kaci di anu lagi, nggak kaci dipotong-potong lagi, lonjorin aja panjang lah. Lempeng banget bang ya? Iya, lempeng begitu. Nggak teman-teman, kita anclang-onclong lagi nyok. Oh, rumput apa gembel-gembel benar. Nah, enak banget ini tuh kalau buat empan sampi mah kita ninggal. Elah, sekarang mah orang udah musim hujan juga ya teman-teman. Jadi rumput udah pada tumbuh juga tuh, sampai hijau bener. Kalau yang punya ternak sekarang ketutugan dah sekarang mah ya. Iya, ini mau banyak rumputnya. Oh, ini, oh iya teman-teman, sawah bekasnya bekas musim panas ya, airnya baru mulain tuh. Jadi masih galak banget rumput mulu loh kayak gono loh, belum digarap lagi. Kita pun apa lempeng-lempeng begini ya? Kayak pun hutan bang. Nih, pohonnya. Kayak pun hutan nih bang ya. Kayak hutan nih ya, tapi daunnya halus-halus gitu tuh. Gua nanya kagak ada orang pisan, bingung gua. Tiba gua tototin, ya melak-melok mata. Oh, teman-teman, kita lanjut lagi nih. Kita asruk-asrukan lagi teman-teman. Unan teman-teman. Sampai dia ampiak. Biasanya teman-teman ya, kalau pohonan begini tuh banyak lubang-lubang begini, biasanya ada penghuninya teman-teman. Entah toke apa cecek gitu. Tuh, benar, Oh, iya, Bang. teman-teman. Gede banget, Bang. Palanya doang nongol tuh. Tuh gede banget sampai ke segede lengan tuh. Mau matanya lihat tuh. Kenapa nggak kelihatan, Bang? Palanya masih gede gini, buset, badannya gede banget tuh. Mujuk deh. Lah itu Bang ya. Lah itu tuh lihat tuh. Tuh, ada 2 atau lagi masuk ke dalam loh. Laki bini Bang kayaknya Bang. Buset, sepasang. Mantan baru ya? Mantan baru. Ngontrak kali di situ dia. Iya gede banget ya. Apalagi musim hujan begini nyari tempat sepi ya. Cocok banget ya. Temen-temen tuh. Jangan diganggu ah, kasihan ah. Ya, kita lewat aja dah. Ngeri banget. Misi, misi, numpang lewat. Wah, dia juga nyumpet malu, gua permisi. Nah, temen-temen. Unannya emang doak bener tuh. Temen-temen dari sini ada lagi masuk ke dalam loh. Oh, gedean lagi. Gede betis. Toke. Tahu apa tuh gede bener. Toke apa kadal apa apa. Emang sakangin ya Bang dia Bang, tempatnya Bang ya. Pas bener ya. Pas banget yang gerowongan ya, belum gerowong. Iya, Bang, tempat-tempat kayak gini pas bener dah tempat nyarang dia tuh. Atasnya rongkom tuh. Lubangnya gede banget. Tuh, buat manting ngintek ada jendelanya. Bawahnya kayak gitu tuh. Cek deh. Baik, pohonan gitu biasa serem juga teman-teman. Lanjut lagi teman-teman. Wah teman-teman, gua sekarang lagi tadi gua di hutan pohon apa no nggak tahu. Kalau sekarang mah gua tahu ini nih, hutan pohon gonjing. Yang pohonnya Gonjing gua petai Bang. Pohon gonjing ini mah. Oh, iya, Yang petai nggak begini. Kalaupun gonjing mah langsing-langsing banget tuh. Iya, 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 lempeng-lempeng banget ya. Oh kalau keluar gede, buset gede, udah deh mah. Berjuleg. Wah teman-teman. Wah. Elah, gue inget dulu kan jot-jotan pun kelapa. Anunya apa, akarnya rungkat, gue pada kejepit gitu. Balik. Oh, teman-teman, kita lanjut lagi ke sebelah sono noh. Tempatnya masih gembel banget. Kita anjlak-oncong, kita baru nyari tahu ada apa di sono gitu. Mari kita nyari bahan makanan. Udah siang ini, perut kerbekan aja. Yuk kita lanjut, teman-teman. Buset, sepatu gua. Wah, teman-teman, ini gue baru ngeliatnya, teman-teman. Ya, ini sebenarnya jamur, teman-teman, tuh. Ini mirip tuh, mirip-mirip apa ya? Lampu patromak. Iya. Tuh. Ah, jamur apa ini? Tapi mirip ubur-ubur juga ya. Iya, kayaknya, Oh, Bang. kayak begitu. Jadi kayak ada jaring-jaring begitu, teman-teman, tuh. Tengahnya juga ada kelopaknya lagi tuh. Nah, ini palanya tuh gue pegang, tudungnya sama sama gue. Nah, jauh beda betul. Sama betul. Warnanya gedean, kecilan. Tapi kayak mabok itu, Bang, ya? Mabok nih romannya mah, kayak jamur apa gitu dah pokoknya. Gue juga baru ngeliat deh jamur tuh. Dalamnya kayak cumi-cumi. Ini banyak banget nyamain ya. Iya. Cumi-cumi, ubur-ubur, topi gua. Kayak kelambu. Kayak kelambu sama apa? Lampu petromak ya. Heeh. Banyak bener dah. Gue baru ngeliat bener, sejak gua asruk-asrukan ke kebun ya, baru ngeliat nih jamur kayak begini nih. Wah, wah, regas banget. Tepok, Bang. Iya, tepok sama regas sama aja. Loh. Tuh meropelnya tuh. Itu muka gini kan? Itu lengger-lengger gitu. Ternyata bergidigan banget, Wak. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Aneh banget jamur kayak begitu. Harus jalanan mobil. Menyapu dulu deh, ah. Kaki datang. Iya, abis kagak ngapa-ngapain. Gua lama banget itu tuh dari tadi ada kayak 2 jam mah. Tadi mah gua ngonten di bawah sono no. Ya. Lah kagurat hujan gua nanjak atau kedagar-dagar gua aduh kemarin nih. Udah lama banget nih gua nunggu dari tadi. Ya. Mana perut udah lapar bener nih. Gua nyapu dulu dah ngebersihin. Tuh. Tas gua keluarin daripada gua kelantik kan gitu ya. Ya. Gua apa kayak dah yang ada di tas gua mau olah. Gua mau bikin tuh, ambil dulu. Untung aja teman-teman ya. Tadi gua lagi di kebun sono no ya. Gua jumrat jamret tuh. Ada pete tuh. Gua jamret tuh empat kapan tuh. Tuh. Tuh masih seger-seger bener tuh. Ya, tuh. Ada 4 papan. Pokoknya pendek banget tuh. Pokoknya banyak banget tuh. Tadi sebelah sono pendek noh pokoknya noh. Gua jamret tuh. Gua nutur duren. Durennya belum ada ya. Iya. Orang udah. Gua mau bikin sambel aja daripada gua kelantih. Perut udah kerebekan nih cacing nih dari tadi. Mana harus nutup lagi. Ke sono jauh, ke sono jauh. Wah, kebangetan banget. Ngeduh hampir 2 jam lebih tuh. Kagak berhenti-berhenti hujan. Coba. Karena belum nyalap dari pagi gua. Tuh, teman-teman, gua sekarang lagi bikin bumbu dulu nih, bikin sambel. Bagian lagi makan sama pete gua dah, sama sambel, sambel apa namanya? Kuini ya? Kuini. Iya. Pokoknya gua udah uplak deh tuh. Kuini mah banyak banget saudaranya dia mah. Ada kacang, ada bembem, ada mangga. Pak Kuini tuh masih rombongannya apa? Ah, udah rendos dah. Terus loncat. Sambal goang nih mas, serba mentah. Bujuk wangi nyerong bener teman-teman. Tuh, udah jadi sambelnya. Gua gulain dikit dah. Lagi. Puluki penyedap. Kalau ini penyedap udah pada ngegeruntul lah. Dah. Jangan banyak-banyak. Udah kayak menyam. Ah, taruh aja gua kagak rukun. Satu lagi nih. Montong kaki dikupas sudah kelamaan. Udah kelaparan kita ini ke lantai. Terbekannya perut. Dijelin aja bang. Tuh. Enak banget teman-teman. Bari ngulek, bari gegares. Pokoknya rasanya ini, salah. Alhamdulillah teman-teman. Iya, hujan-hujan gini gue, wah, tibang nyambel sama pete lah jadi. Ya gue dah. Oke teman-teman, sekarang kita mukbang dulu. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk kita berdoa teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Yuk teman-teman, kita makan tuh sama pete tuh. Jeli-jeli bener sambalnya tuh, kemana medok banget bari medrok begini. Oh. Enak banget teman-teman. Begini kok kalau hujan-hujan mah daripada kelanting mah. Teman-teman, sambalnya ya pedesnya terus bener, tapi udah gitu ya, ini ada apa? Ada kuininya, jadi asem manis pedes tuh enak banget, seger bener dah. Tapi nasinya ya biar kata lama gue masih anget tuh. Mata gua sampai melak-melok, macet. Sambal. Tuh, gede banget petenya. Pokoknya teman-teman, kalau musim hujan begini mah ya kita kudu banyak akal, jangan sampai kelantai. Oh, kalau gua apa tas gua apa gua ada, di bang cabe mama, bawang ada, garam ada. Makanya kalau di kebun kudu jembret jambret juga, tapi jangan punya orang di jambret, jangan jemuran orang di jambret, jemuran orang di BH orang di jambret, jangan. Kita ngejambret tuh kita izin dulu sama yang punya, itu maksud gua. Mau jangan jambret-jambret, apa orangnya dijambretin lagi? Nah, jangan, itu mah kebangetan namanya. Bisa disantang. Gua keletak lagi nih aromanya, geli banget tuh. Enak banget teman-teman. Sambalnya asam manis seger. Apalagi kalau udah lapar begini tuh. Gua keruk bawangnya. Parah mah teman-teman, emang udah musim hujan ya. Pokoknya abis johor tuh udah teduh aja, gampang banget hujan. Makanya kalau kita main di kebun, usak asruk, ngonten kayak gua begini, udah bawa terpal. Iya, paling gak gua yang lebarnya 2 kali lapangan bola dah. Ini biar nggak kehujanan. Coba kalau udah kehujanan gini, berabe, narik kayu pada basah semua. Iya, tuh. Untungnya gua ada warung yang teduh, warung kosong tuh. Kagak buka warungnya. Gua neduhnya mah. Gua dari tadi mikirinnya gue bingung kata gua masak di mana. Udah kata gue bikin sambal jadi begini gue udah. Yang penting perut ada isian. Enak banget, gua tepuk ke kulit-kulitnya garing. Gua tambahin garam lagi nih. Cocol pakai garam lebih enak lagi. Kita taruh garam di pinggirnya. Oh. Coba teman-teman, sekarang gua kupas nih. Kalau pete baru metik teman-teman ya, garing banget, masih enak banget, masih fresh tuh. Oman teman-teman ya, baunya nih mulut gua pengen ngabed. Terus banget. Bari geluduknya tuh, mana makin gelap aja, jujuk deh. Kabut bang. Kabut turun ya? Ya tuh, santai ke sono. Tuh teman-teman, kabut turun. Tuh, wah gelap benar teman-teman. Wah, udah abis kita bisa gendong nih. Nah, loket tuh gede banget, biar gue isep. Buduk deh, enak mana ya? Orang-orang mah nggak kayak gua. Apa aja gua mah gua jadiin sambal. Kalau teman-teman nyoba boleh dah. Sambal kue nih, tuh sama cabai mentah, bawang mentah, sama pete mentah tuh, bujuk deh pokoknya. Makannya hujan-hujan di pinggir gawiran, bujuk enak bener dah. Lari perut, boleh lapar, kelantih-kelantih dikit, bujuk deh. Pokoknya nggak dilek ya dah. Ya, kuat dipanggilin gua. Pokoknya agak ngoh. Buat tinggalin, buat tukang kamera bagian. Tuh. Oke teman-teman, udah makin gelap aja, bari geluduk. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, jangan lupa buat dukungannya, buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di-share teman-teman. Nah, itu lagi tuh. Jangan lupa loncengnya ditotol, kalau nggak dihidupin. Tujuannya biar teman-teman bisa tahu video-video terbaru dari Jajag Alam. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.